Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula dugi hormat spesial kangge keluarga besar Pondok Miftahul Qulub, kangge Kiai Haji Abdul Rauf, kangge sedanten ya wonten Pak Junedi sedanten ingkang kula hormati. Sing jelas kula mriki niku nggih ati dipeksa kalian Yek Sofa. Dados Habib Mustofa Al-Idris niku garwane niku pernah bulik kula. Terus carane ngongkon niku siji aku Habib, nomor loro pernah balik. Nggih akhire sesuai pemaksaan niku gitu. Kula dugi dados nggih barokah nggih titik mawon jenenge radi kepeksa. Tapi sithike kula niku wis stop timbang sampean akeh. Terus kedua perjanjiannya niku maos Nasois Dunia. Dados kula niki badhe maos kitab sing menjelaskan Qutbiyae Sayyid Abdul Al-Haddad. Oh iya nggih. Nggih. Kula badhe nerangaken kenapa begitu orang hormat sama Sayyid Abdul Al-Haddad. Beliau adalah wali yang dapat gelar Qutbul Irsyad. Tiang sing orientasine niku menunjukkan jalan ilallah wa ilal jannah. Terus niki kula waos sing paham nggih alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah. Dadi nek sing mboten niku konsisten, biasane ra paham wis ra paham ae, biasane mboten paham, mboten usah dipaksakan. Nggih kula waos Bismillahirrahmanirrahim. Maqala fi kalimati la ilaha illallah. Nggih kula suwun dirungokaken tentang fadilah la ilaha illallah. Wa qila lahu radhiyallahu anhu khatirukum biddu'a li fulan bisabat wa huwa syakhsun kabirus sinni. Faqala idza arada sabat faly'uddu ala qouli la ilaha illallah wa yulazimha utawa yulazimha. Fa inna tariqa qaribun jiddan wa in kana fihi masyaqqatun ka tariqil aqabah tasukku ma'a qurbi wa innamal budu ala man dara anit tariq wala taro ahadan yaftinu ahadan fi dini innama yaftinu man fatana ahadan fi dunyahu fala yakasu ahadun minar rafidha wa nahwihi minal mubtadi'ati antas ma'hu yata'arradu li ahadin liyamna'hu an dinihi liyudkhilahu fi madhabi wa hadhil kalimatu la ilaha illallah sahlatun qaribah. Kula maknane nggih mulai fa idza radiya mongko nalikane ngridani sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah bikauliha kelawan kaucape to kalafatnone la ilaha illallah marrotan ing ambalan wahidatan kang siji ba'da kufri kadza wa kadza sanatan sause kekafiran sing sekian tahun fa ahra mongko iku luweh nyata atau luweh berhak atau luweh layak ayak balau tayanto nampa sapa Allah ha ing kalimah la ilaha illallah mimman sangking wong lazama kang netepi sapa man ha ing la ilaha illallah muddata umrihi ing sepanjang umure wong wa ing kana senajan ta ana iku alih ing atase wong apa seun apa perkara minal kabairi sang pira-pira dosa gedhe paman mongko tesapani wong laki aku metuki sapa man Allah ing Allah biha lan la ilaha illallah yurja mongko iku diarep-arep minhu saking Allah taala lahu manfaat kediman apa al-maghfiratu penyepuranan di barokatnya sebab barokah la ilaha illallah wa ya la ilaha illallah iku alatiku kalimah ya tasawufu engkang gerakno elek ai hayya jasar sapa setan alaiha ing atase la ilaha illallah wa yahrisu lan ngungseng apa setan ayak to aento ngetok sapa setan al insana ing manusa minha sange kalimat la ilaha illallah. Dados kula terangaken bilih hampir semua ulama ngendikan arja ayat fil Quran niku kulil ladzina kafaru yang tahu berlaku maqat salah. Dados tiyang kafir 70 tahun 80 tahun sekali melakukan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu dosa kekafirannya bisa apa hilang. Padahal kafir ini kok akbarul kabair, dosa kufur itu dosa paling nomor besar. Niku mawon dilafadzkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah akan hilang. Apalagi tiang sing lazamaha muddata umri, orang yang selalu melafadzkan la ilaha illallah sepanjang umurnya.
Ini kalimat yang luar biasa. Wa kadzalika waqad talaban nabi. Lan teman-teman nyupre sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam di ami sang pamane Nabi Abu Thalib ayaku lain dawuhna sapa Nabi Abu Thalib ing hadil kalimah marota datang kang siji. Ya jatuh kang bakal nyekseni sapa Nabi Abu Thalib ya kelawan la ilaha illallah marotan wahidah. Wa kadzalika ad-dajjal la'anahu. Lan koyok mengkono-mengkono amru ad-dajjal ad-dajjal la'anahu. Ida analis bila ja'ana likane teko sapa dajjal ya dari hal ing ngeklaim sapa dajjal al-bujiyata ma'a kasrati ma yajiru fi minal kitab. Inna ma yardo an sendiri do sapa dajjal man saking mengatabi akan anut sapa man ing dajjal ayakula lahu di kalimatin wahidah. Ya yukira ganten ngakoni sapa wong lahu maring dajjal birububiyati kelan kepangeranan. Bakadhalika mongko kaya mengkono-mengkono iki lakon to jamiul fitani utawa sebagaiane pira-pira fitnah. Sekabehane fitnah wa ingka surat senajan to akeh apa ikilah alfitan. Fa fi kalimat tauhid mongko yu tetep ing dalam kalimat tauhid ing insani kedhe manusa makhlasun utawa mukhlisun iku barang sing nglepasno kabeh kang nyukupi min jamiul fitani saking sekabehane pira-pira fitnah. Dados intine niku Allah damel swarga kaya ngono mewahe niku targetnya satu bagi yang melafadzkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Neraka digawe ngonten dahsate juga bagi yang menolak la ilaha illallah. Dajjal kaya ngono sibuke niku namung sitok tujuane biar orang tercerabut saking la ilaha illallah. Dados fitnah apapun di dunia ini apapun besarnya ya tragedi korupsi, tragedi kemanusiaan, tragedi apa saja niku boten saged ngalahno napa kesaksiane la ilaha illallah. Ini disebut fakadzalika jamiul fitan wa in kasurat fa fi kalimat tauhid il insan makhlasun kafin to mukhlisun kafin barang sing iso murnekno to sing iso dadi solusi. Misalnya ngeten nggih contoh paling gampang nggih, contoh paling gampang. Tiang nak badhe mati itu kan orientasi fikihnya banyak. Mungkin tersiksa buatan sakit nyaur utang, mungkin tersiksa anaknya belum soleh, mungkin tersiksa punya hak adami dereng selesai. Semua ketersiksaan ini tetap ada solusi. Gini ku mati alal iman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kathah riwayat sing dawaken tiyang sing hak adamine boten selesai, asal piyambake mati beto iman beto la ilaha illallah. Nak panjang jambak untuk ridhani Allah nanti diselesaikan Allah teng akhirat. Kathah riwayat sing matur sing dawaken wonten tiyang niku utange kathah. Kula bolak-balik cerita kebetulan orang ini ku wali. Mboten saged nyaur terus tiyang sing utangi nuntut teng akhirat kan nyaur. Karena di akhirat wis ora iso nyaur, zaman teng donya ora iso nyaur napa malah teng putih akhirat. Ini sekalian Allah ditunjukkan satu surga yang indah. Saking indahnya sampai pertanyaannya itu li ayyi nabiyyin au li ayyi siddiqin. Ini untuk nabi siapa surga semewah ini? Akhirnya Allah jawab lima yamliku saman, bagi yang kuat bayar. Lalu siapa ya Allah yang mampu bayar surga semewah ini? Kamu bisa bayar ini. Caranya gimana Gusti? Kamu menghalalkan uang kamu di orang ini. Intinya terus sahibul haq wau, orang yang ngutangi menghalalkan, kemudian dua-duanya dikan masuk surga kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados intine niku la ilaha illallah itu apapun problem dunia kita. Wow, misalnya kita secara fikih terganggu karena nggak bisa nyaur utang, atau mungkin anak kita belum soleh, atau cucu-cucu kita kayak apa kita tidak pernah tahu, dan kita sudah tidak bisa ngurus lagi. Tapi apapun itu sing abadi adalah la ilaha illallah hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kita yang tidak bisa nunggoni anak cucu, tapi mereka akan hidup diurus oleh rahmatnya Allah. Mereka akan iman juga diurus oleh hidayatnya Allah. Mereka akan baik-baik saja juga diurus oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini saksinya kalimat la ilaha illallah. Dijawakan Sayyid Abdul Haddad fakadzalika jami'ul fitan wa in kasurat fa fi kalimat tauhidil insan makhlasun wa mukhlisun kafin. Terus kalimat la ilaha itu satu solusi untuk problem apa saja. Niki ditulis oleh Sayyid Abdul Haddad, dia tulisan beliau atau dawuh-dawuh beliau diabadikan oleh muridnya, sehingga kita sebagai penggemar, karena memang perjanjiannya beliau pokoknya saya datang baca kitab tentang Sayyid Abdul Haddad. Terus Sayyid Abdul Haddad itu cerita banyak di kitab Nasaih Diniyah.
Dan dari sekian cerita itu beliau di antara kesimpulannya itu fakadzalika jam'ul fitan wa in kasurat fa fi kalimat tauhid insan makhlasun kafir atau mukhlisun kafir. Karena la ilaha illallah itu kalimat yang begitu sakral. Ibarat lo bolak-balik nyontokno. Kalau orang ASN di Lamongan, ada orang 1000 ngundang sama satu bupati ngundang, itu kira-kira ASN datang kemana? Datang ke undangan satu bupati dibanding 1000 orang. La ilaha illallah juga gitu. Kalau timbangan jenengan ada la ilaha illallah dan yang lainnya itu kesalahan semua Anda, tentu malaikat tidak akan berani tidak mempertimbangkan la ilaha illallah. Kalau sampai malaikat mengalahkan la ilaha illallah berarti mengabaikan kalimat la ilaha illallah. Makanya kata cerita barokah la ilaha illallah niku fala yaqulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Tidak akan ada timbangan yang bisa mengalahkan kekuatan la ilaha illallah. Mulane mriki disebut fakadzalika alfitan wa in kasurat fa fi kalimat tauhid insan makhlasun kafir. Kemudian yang terakhir kalau cerita, setiap orang yang di neraka kemudian ditanya sama Allah, andaikan kamu punya dunia seisinya, apa kamu bayar, kamu tebus neraka ini dengan hartamu? Ya Allah. Aradtu minka ahwana min dzalik fa abaita illa syirka. Saya ingin kamu hanya ngimani sesuatu yang mudah, tapi kamu tidak mau. Artinya yang mudah itu begini, andaikan kita disuruh menuhankan Fir'aun itu susahnya minta ampun, karena menuhankan orang yang suatu saat mati. Menuhankan Namrud juga susah, menuhankan orang yang suatu saat mati. Kita ini disuruh menuhankan zat yang tidak akan mati, yang punya kekuasaan mutlak, yang abadi. Itu kan gampang sekali. Menuhankan zat, menuhankan maujud yang luar biasa, tidak akan mati, tidak akan rusak, tidak akan mengalami degradasi. Sehingga menuhankan Allah itu yang gampang, bukan malah menuhankan yang lain. Misalnya sampean kon nuhakno Fir'aun, cara otak kita yang cerdas kan bingung. Menuso yang mati, yang nanti dimumi kita Tuhan kan. Begitu juga menuhankan makhluk-makhluk yang lain yang pasti suatu saat meninggal. Atau kalau banyak meninggal sering sakit, sering punya problem sendiri. Tapi Islam itu menyuruh menuhankan Allah yang kekuasaannya tidak terbatas. Makanya Allah mengistilahkan, saya kata Allah menyuruh kamu sesuatu yang mudah sekali. Aradtu minka ahwana min dzalik. Sebagai riwayat aisara min dzalik. Nah, sebab itu ngendikane ulama, ayat yuridu wa bikumul yusra itu tidak sekedar masalah kemudahan fikih. Tauhid juga hal yang mudah, karena menuhankan sesuatu yang memang secara logika harus yang jadi Tuhan. Dia yang qadim, dia yang menciptakan langit dan bumi. Sudah selayaknya sebagai Tuhannya langit dan bumi, karena yang menciptakan. Coba kalau kita dipaksa menuhankan Namrud atau Fir'aun, apapun cerdas kita, logika kita itu tidak akan masuk. Masa Fir'aun yang lahir di bumi kemudian menuhani bumi. Jadi intinya tauhid itu ahwan atau aisar, sesuatu yang mudah. Nggih niki nyaur utang ya sudah dibaleni, nek sampean baleni dosa mengko kula. Mbok minal kabair. Terus niki kula mergi Habib Mustofa sering rawuh teng Khalil Buyut kula terus diutangno. Kula serong teko nang Khalil Buyut wis dadi jenengan kudu teko. Padahal nggih buyut kula nggih buyut beliau juga dari garwane. Tapi niki mungkin jenengan ikhlas ra ikhlas ya namung sak menten iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.